Un especialista de la UNAM desmintió un tema de José José y reveló que amar y querer sí es igual. La popular letra de El Príncipe de la Canción reza: amar y querer no es igual, amar es sufrir, querer es gozar. Sin embargo, Ricardo Trujillo Correa, investigador de psicología social y clínica, refutó esta idea. El proceso amoroso es uno solo y no puede distinguirse entre personas. Es más bien una costumbre y una tipología en nuestra propia cultura para establecer diferencias entre una persona y otra, expuso Trujillo. De acuerdo con el especialista, el amor recae en necesitar a la otra persona. Por ello, el amar y el querer están estructurados de la misma forma. Es que todos sabemos querer y amar. El psicólogo detalló que la diferencia entre ambos conceptos viene de la vida cotidiana y no de las características psicológicas. Cuando de repente digo, yo te quiero, yo no te amo todavía. Es que somos amigos y al amigo se quiere y no se ama, se trata de una forma de hablar de nosotros. Pero un amigo forma parte de una estructura de vinculación amorosa. Solamente que esa estructura tiene patrones y una forma regulada de cómo comportarse, de lo que se puede y no se puede en esa relación, acotó. Además, Trujillo Correa negó que el enamoramiento solo dure 3 años. Al menos, aseguró, que biológicamente no hay nada comprobado. El amor tiene que ver con la compenetración en la alteridad con otra persona. Lleva tiempo y esfuerzo, pero todo dependerá de que seas una persona con sentimientos profundos y encuentres a la par a otra que sea igual. Entonces así podrá perdurar la relación, puntualizó. Entonces, José José se equivocó, amar y querer sí es igual. Video publicado en YouTube por José José Oficial el 14 de octubre de 2017, con información de Publimetro. Punto. También te puede interesar, hoy en día de San Valentín, recordamos las mejores canciones de Valentín Elizalde. Perrito enamorado se roba oso de peluche de una tienda, video.